Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidi fi dzatihi wa sifatihi alladzi ba'atha sayyidina Muhammadan lil khalqi bit tauhidi bi bahiri ayatihi. Wassalatu wassalamu ala sayyidina kulli man laka alaihi siyadah wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina hum fil husna wa ziyadah. Amma ba'd. Yang ulun muliakan bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara, adik-adik sekalian yang semoga semuanya selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, marilah kita panjatkan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kita hidayah dan rahmatnya sehingga kita dapat berkumpul di tempat yang mulia ini. Salawat serta salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang beliau membawa rahmat bagi seluruh alam sehingga kita dapat merasakan nikmat-nikmat yang besar, wabil khusus nikmat iman dan Islam. Meneruskan pengajian kita tentang sifat 20, maka qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihim bidarain amin. Berkata pengarang As-Sayyid Al-Habib Utsman bin Yahya rahimahullahu ta'ala, yang ketiga baqa, artinya baqa kekal, maka mustahil dihubungi oleh adam atau tiada. Sifat wajib bagi Allah Ta'ala secara hukum akli itu yang ketiga adalah baqa, artinya kekal. Kekal dengan makna tiada akhir, tidak akan pernah hancur, tidak akan pernah rusak, dan tidak akan pernah berubah. Lawanan daripada sifat baqa atau yang mustahil bagi Allah, lawanannya adalah dihubungi adam, artinya bisa kadada. Bahasa Arabnya ngarannya panak. Jadi mustahil Allah Ta'ala bersifat fana, dan Allah Ta'ala wajib bersifat baqa. Dalilnya firman Allah Ta'ala, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, artinya kekal zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Di dalam Al-Quran di ayat lain itu disebutkan kullu syai'in halikun illa wajhah, seluruh sesuatu itu akan binasa, illa wajhah, kecuali wajahnya Allah. Imam Bukhari di dalam kitab menafsirkan maksud wajah Allah itu ay mulkillah, yaitu kekuasaan Allah. Jadi ulama-ulama salaf dahulu, ulama-ulama yang dahulu, mereka mentafsirkan daripada Al-Quran. Jadi Allah Ta'ala yang dimaksud di Al-Quran wajah Allah itu kekuasaan Allah. Jadi kalau seandainya karena kita tetamu ada salah satu yang menyampaikan Allah itu berwajah, atau Allah Ta'ala itu duduk di atas aras dan lain sebagainya, karena kadang wayah ini banyak, apalagi yang belajar itu kada mentafsirkan maksudnya, artinya aja yang dipakai. Bila wajah Allah ya wajah Allah sudah.
Imam Bukhari mentafsirkan di dalam Sahih Bukhari disebutkan yasidin ay mulkillah, yaitu kekuasaan Allah, maksud wajah Allah itu yadullah, yang tangan Allah. Nah, ada yang mentafsirkan Allah memang bertangan. Nah, itu kalau kita ahli sunnah wal jamaah ada empat nang itu. Artinya kalau nang kayak itu sama kayak lawan makhluk, wajah, bertangan, duduk dan lain sebagainya di atas. Karena ada seorang dokter lalu menjelaskan tentang tauhid di luar negeri, ditakuni orang Allah di mana, di atas. Lalu dibahas orang, kalau bumi ini bulat ya orang asing, kalau nang di bawah menunjuk ke atas berarti ke bawah lagi, kalau nang di sebelahnya menunjuk ke situ, nang mana nah iyanya, timbul bingung. Nah, kalau kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, Allah Ta'ala itu kada bertempat, kada memerlukan tempat, karena Allah yang menciptakan tempat. Lalu di dalam Quran itu dikisahkan ada yang kekal selain Allah. Khalidina fiha abada, mereka kekal di surga selama-lamanya. Berarti surga, neraka kekal juga. Taduan sama pada kekal. Tapi kekalnya Allah itu kekal dengan sendirinya. Allah Ta'ala itu kekal. Surga dan neraka itu dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kehendak Allah. Jadi kehendak Allah hendak dikekalkan Allah sekian lama atau dikekalkan hingga sini ujar sidin atau selamanya, itu terserah Allah Ta'ala. Tetapi keadaan surga dan neraka itu adalah makhluk Allah. Kalau surga neraka kekal, nah karena itu dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulama menyebutkan apa, al-khawfu biqadril ma'rifah. Takutnya seseorang kepada Allah itu dengan kadar ma'rifahnya seseorang kepada Allah. Hingga mana inya ma'rifah lawan Allah, hingga situ inya takutan lawan Allah. Takutan di situ yang dimaksud apa? Khawafahu ta'ziman wa mahabbatan. Yang dimaksud takutan itu bukan yang takutan kayak kita melihat hantu atau di kampung anjing gila kata. Yang dimaksud takutan lawan Allah Ta'ala itu ta'ziman, mengagungkan dan mencintai Allah. Semakin orang ma'rifah semakin takut lawan Allah. Semakin tinggi derajatnya semakin takut lawan Allah Ta'ala. Makanya semakin orang itu wali semakin banyak ibadahnya. Lihat ya, semakin orang itu semakin soleh semakin banyak ibadah. Jadi wali banyak lagi ibadah. Makanya Nabi itu sepaling orang ma'rifah kepada Allah, sehingga paling banyak ibadahnya sampai-sampai sembahyang sunat itu bangkak batisidin. Daripada saking ma'rifahnya semakin banyak karena juga khaufnya lawan Allah Ta'ala, takutnya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya keadaan kita ini terkadang bertingkatan berdoa itu. Umpamanya kita nang awam ini sehari-hari doanya bacaan biasa hendak makan, Allahumma barik lana fima razaqtana. Umpamanya imbah beberasi bacaan apa, Allahumma tahhir qalbi, Allahumma pemulaan. Itu orang awam biasa Allahumma, kenapa masih menyambat, masih bersisik Allahumma itu Allah, ya Allah bari ulun. Nah orang yang tinggi derajatnya, lihat di Quran tuh ada lagi Allahumma Rabbana hablana, Rabbana aja pulang tuh lain. Lihat ya doa-doa Nabi di dalam Al-Quran itu, Rabbana zalamna anfusana, atau Rabbana pemulaannya hampir bersisik. Nah bila orang itu semakin dekat kita berubah lagi ngarannya ilahi, munajat ngarannya ilahi. Makanya orang yang hebat nama mengarang burdah, ya Rabbi bil Mustafa, ya Rabbi kada Allahumma kada tuh, ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana, ya Rabbi mendakan nang tukang doa itu tuh derajatnya lain sudah. Kita Allahumma masih bersisik ibarat mengiau pacilan tuh dikiau acil aja, cuman ada ujungnya acil dahlan ujungnya.
orang bagus daripada Acil. Ini pesisi masih walaupun Acil mukanya. Sama kebiasaan pemuda wayah ini tuh. Bila nang hanyar kenal sakapinginnya anak hanyar kenal tuh merawat. Woi Fatimah anak kemana namanya? Woi Dija kemana pian? Nah bila sudah cinta berubah tuh, deng anak kemana? Lain kata-katanya tuh. Amun sudah nunggu pacaran nungguin apa liwar pada orang kawin, ayang beb menyambet kencang. Ayang beb anak kemana kita? Nah, kenapa kan saking cintanya tadi berubah panggilan seseorang itu? Nah kayak itu juga semakin orang kenal lawan Allah semakin takutan nih. Bila semakin wangi berarti itu salah. Maksudnya tagalincir sudah semakin wangi. Karena di dalam kitab Fathul Rabbani Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani di dalam kitab Sidin ujar Sidin min jumlati asbabi ma'rifatihi tarkul munaza'ah lah. Jar Syekh Abdul Qadir Jailani daripada sebab seseorang itu ma'rifah lawan Allah inya meninggalkan daripada munaza'ah lah, membahas lawan Allah Ta'ala wa'tiradi alaih dan ma'atirat dan sangka jahat kepada Allah Ta'ala wa ridha bitadbirihi dan ridha dengan aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani bila seseorang itu hendak mencapai ma'rifah hendaklah inya meninggalkan membahas lawan Allah Ta'ala. Munaza'ah nih membahas dan meninggalkan sangka jahat kepada Allah. Jadi ujar Allah sembahyang inggih, ujar Allah sampai bulan puasa inggih. Ini tarkul munaza'ah meninggalkan membahas Allah Ta'ala. Ya Allah Ta'ala ikam ku ciptakan sugih inggih, ciptakan sederhana, ciptakan seadanya inggih juga. Ini jalan seseorang itu ma'rifah. Jadi dengan meninggalkan i'tirad sangka jahat kepada Allah Ta'ala. Oh, Allah ini memberi aku kayak ini, ada cocok nah ini kada mau ma'rifah. Allah Ta'ala mewajibkan sembahyang fardu 5 waktu sehari. Kita bahas ada penting sembahyang. Nah tuh mulai ciri-ciri orang kada ma'rifah. Wala yusallu fil mu'minin wa in ala darajatihi. Dan wajiblah tetap seseorang itu sembahyang bagi orang mukmin sekalipun tinggi derajatnya. Tinggi derajat keturunan orang hebat umpamanya jadi gubernur umpama ini tinggi derajat wartafa'ahu manzilatahu dan tinggi makamnya wasara min jumlatil awliya dan inya jadi daripada golongan wali Allah. Jadi derajat tinggi termasuk jadi wali sudah. La yasqutu anhu ibadatu al-mafrudatu bil Qur'an wa sunnah. Dan selama-lamanya seseorang itu kada akan pernah gugur kewajiban yang fardu yang diperintahkan di dalam Al-Qur'an dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setinggi apapun derajat seseorang, sema'rifah apapun ilmunya, kada akan pernah gugur kewajiban sembahyang. Sekalipun ini jadi wali tinggi derajatnya umpamanya menjadi wali kutub, wali abdal, tetap wajib hukumnya sembahyang. Jadi ulama-ulama sultanul aulia wali-wali kutub menjelaskan yang kayak itu, kita hendaklah percaya lawan Buhan Sidin itu. Kalau kita mendengar umpamanya imbah kita belajar ilmu ma'rifah, ikan bila belajar lawan aku ini kita ada lawas bertamat sembahyang. Nah, hati-hati
sudah di dalam Al-Quran, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Beribadah kepada Allah itu wajib hukumnya sampai datang kematian. Sampai derajat wali tetap. Dan ini sudah jelas di dalam ahli sunnah wal jamaah, cirinya bila orang itu sudah melepaskan nang kewajiban dengan alasan hibat ilmu hakikat, itu ciri sudah kita sudah tahu. Seandainya tuh kawan dijoret di dahi sudah. Kenapa? Wali-wali kutub, Al-Quran, Nabi sudah menjelaskan nang kayak ini jalannya. Bila salah jalan berarti kesalahannya. Jadi syaratnya ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, orang itu anak ma'rifah, meninggalkan membahas Allah Ta'ala dan mengiktiraf Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan ridha dengan aturan-aturan Allah Ta'ala. Kita diatur selama kita masih berakal, kita wajib sembahyang, wajib puasa, wajib berzakat dan lain sebagainya. Kewajiban itu tidak akan pernah gugur selama-lama akal kita masih ada, selama-lama kita masih hidup di dunia. Kembali kepada tadi, Rabbi artinya ulama mentafsirkan kenapa jadi orang-orang yang tinggi derajatnya itu berdoa dengan Rabbi. Kada Allahumma, karena ulama menyebutkan bahwasannya Rabbi itu maknanya 3 macam. Yang pertama, arti Rabbi itu al-ijad. Al-ijad itu yang mengadakan. Kemudian al-imdad, yang selalu menyayangi. Arti Rabbi itu. Kemudian al-adam, orang yang meniadakan. Jadi Rabbi ini artinya al-ijad, al-imdad, al-i'dam. Jadi Allah Ta'ala itu lawan kita ini al-ijad. Allah Ta'ala itu mengadakan kita. Kenapa kita harus senang, harus bersyukur kita diadakan di dunia ini? Karena itu nikmat yang sangat besar bila kita sudah diadakan oleh Allah Ta'ala di dunia. Orang atau sesuatu yang kada ada di dunia, maka di akhiratnya kada ada juga. Maksudnya, apabila orang itu diadakan oleh Allah Ta'ala di dunia, pacangan di akhirat hidupnya akan terus menerus di akhirat kena bersambung. Tapi bila inya kada ada di dunia, kada diciptakan, di akhiratnya kada ada juga. Kayak orang penerimaan PNS, jadi nang diterima umpamanya 100 sikung, nang pacangan begawe di kantor, nang mendaftar 2000 umpamanya. Nah, tes kemudian nang seleksi nang lolos bertulisan 100 sikung. Nang 100 ini kena nang pacangan nang maisi daripada kantor itu. Nah, jadi kita ini syukur banget diciptakan sudah di dunia, dijadikan Allah Ta'ala di dunia, karena pacangan kita ini terus menerus hidup di akhirat. Karena hidup diadakan di dunia itu boleh jadi dengan rahmat Allah kita kawa memandang baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Boleh jadi kita diadakan di dunia karena di akhirat kita kawa masuk surga dengan iman dan Islam. Dengan kita dijadikan di dunia, kita kawa melihat zat Allah karena di surga dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Amuninya kita ada di dunia, pacangan parai jadi akhirat. Makanya ujar ulama, hidup tuh jangan disesali. Menang orang tua bahari ada lagu kenapa aku dilahirkan ke dunia ya tak? Nah, kalau kita di Islam tidak boleh menyesali. Hidup itu harus dijalani, jangan disesali. Nyamannya jas santri umpamanya ustaz membacakan aja, kami maka menulis hafal. Ada nyaman-nyaman jadi ustaz, melihat idul apa bacaannya nih. Ada tulisan umpamanya Arab Melayu, kambing kah, kumbang kah, kambang kah, kambung kah.
Tuh mikirkan dulu, imbah tahu yang dibaca tadi. Begitu pulang pahamannya kayak apa? Imbah pahamannya kayak menyampaikan supaya orang paham lah. Umpamanya orang melihat nyaman aja inya kada anak kada lapah. Aku anak nih lapah mah ingun mana gue sarabahan. Bagi kita perasaan kita kada lapah. Nang kada anak kada lapah juga. Napanya lapah banget memikirkan kayak supaya beranak. Sama kada lapah di dunia ini kada nang kada lapah. Ujar nang begawi punya nyaman inya menganggur. Kada begawi. Padahal lapah juga nang menganggur tuh. Ada de parainya amun begawi ada juga hari Minggu libur, hari Jumat tukang libur. Amun menganggur kada de parainya anggur terus. Jadi di dunia ini kalau kada kita nikmati, kalau kita kada syukuri, kada bacangan bahagia hidup kita. Mikirkan nang kada aja terus. Ulun ada tulak ke pasar melihat orang bersepeda poligon berdua laki bini berdua taranjah lupa ketawaan si Din kan bahagianya si Din tuh belum tentu orang mobil haram tuh namanya bahagia belum tentu ya tahu nih sampai pulang kreditan anak sampai memikirkan nang ada itu disyukuri timbul jadi bahagia jadi nang ada itu apabila kita nikmati itulah nang maulah kita bahagia. Bila memikirkan nang kadada itu maulah sakit kepala. Allah Ta'ala memberi kita macam-macam sehingga lain-lain keadaan. Umpamanya bibinian nih dijulungi lombok, tomat, kacang, gula, uyah. Ini pesantren tahu tuh ngolah sambal acan. Jadi lain-lain rasanya tuh. Nang julung hak bedumanya si dijah punya si timah julungi lain-lain tuh rasa sambal acannya. Padahal sama dijulungi. Kenapa? Nah, ada yang umpamanya si dijah nih memirik sambal acan. Oh gula buati gula perlu. Oh uyah buati ya. Jadi ada nang saya kongsi timah maunya pikiran ke lain. Laki belum datang mau unjur nih di telepon nggak ada mangkat di SMS nggak ada membalas. Beberapa anak membuat ya sudah kah belum buati pulang ya. Gula belum kan asa sudah nih buati pulang gula lain rasanya kenapa hatinya tadi memikirkan yang lain-lain. Timbul itu nang ulah kada nyaman. Kalau saya kata ini perlu gula, ingatnya gula tadi setengah sendok sudah. Oh ini perlu vaksin, fokusnya ke situ. Kalau pikiran ke lain, pikiran nang kepada sesuatu nang kadada, bisi sepeda motor. Apabila juga bisi motor bila hujan kehujanan, umpamanya. Kada kesyukuri belum sepeda motor. Nah itu nang ulah kita kada bahagia hidup kita. Yang bibirnya tadi kenapa ulah sambal acan belum sudah lumbuk buat pulang lumbuk dan lain sebagainya. Itulah nang maulah kita hidup ini melupakan kebahagiaan. Ujar musannif maka patut bagi mukmin mu'takid salah beres salah paham. Ingatan dulu kawan membaca kitab Melayu. Lalu di situ ada bacaan dan disunatkan pada hari Jumat banyak-banyak mengucap zakar aja. Aja gana. Sekalinya tersalah orang mengucap zikir, inya mengucap zakar timbul takang lagi. Jadi gue bagus aja mengucap nang itu hari Jumat. Apa modern salah barisnya banyak mengucap zakar mu'takid maka patutlah bagi mukmin mu'takid artinya dikatakan
bahwa ia ingat bahwa ia akan mati, supaya boleh banyak istighfar, bertaubat pada Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah taala haja nang baqa nang kada akhirnya, nang kada binasa, berarti sebaliknya kita lah nang panah. Orang mendalami lo kisah panah atau panakan dirimu aja. Mut keblaan tamutnya, matikan dirimu sebelum engkau dimatikan oleh Allah Ta'ala. Berarti kita ini panah. Berarti Allah Ta'ala itu nang mengadakan kita, nang menyayangi kita, nang meniadakan pada diri kita. Meniadakan itu asalnya sakit gigi, ditiadakan Allah Ta'ala sakit giginya. Karena sakit, kada boleh lawasan sakit, Allah Ta'ala hilangkan. Jadi Allah Ta'ala itu ijad, imdad, wa'adam, dan meniadakan. Dengan kita yakin Allah Ta'ala itu baqa, kekal, kita sadar bahwa kita ini orang nang panah. Pada hakikatnya nang ada nang kita lihat di sekeliling kita itu adalah ayat atau tanda adanya Allah Subhanahu wa taala. Karena di dalam hadis wa'bud rabbaka ka'annaka tarah, fa in lam tarah fa innahu yarah. Sembahlah Allah seakan-akan engkau melihat Allah. Ini orang yang musyahadah bila melihat kita, melihat kejongkongan, melihat yang gerak-gerik warna-warni, itu kita sama lawan melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Kita di situ menambah ingat bahwasanya Allah Subhanahu wa taala di balik atau di dalam hakikat segala sesuatu yang ada itu. Nah, kalau kita belum mampu kayak itu ya, kita ini merasa diatur oleh Allah. Kita ini hina diatur oleh Allah, diberi, disayangi, diberi umur dan lain sebagainya. Itu Allah Subhanahu wa taala mengatur kita. Diberi mic, nyaring suara, jangan ada mic kadang-kadang gitu. Itu ampun Allah, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Jar ulama, apabila engkau yakin bahwa Allah Ta'ala itu baqa, ketika itu panah, pacangan mati, bila pacangan mati itu niatkan di dalam hati, jangan sekali-kali kita berusaha menyakiti hati orang lain. Karena wa haqqul adami mabniun ala musyamahah. Haqqullahu ta'ala mabniun ala musyahah. Bermula hak Allah Ta'ala itu dikelilingi atau melimpah ruah dengan murahannya, kasih sayang Allah Ta'ala. Jadi bila tersalah lawan Allah Ta'ala, berdosa lawan Allah Ta'ala, kita kada boleh putus harapan. Allah Ta'ala itu maha penyayang, maha pengasih, maha pengampun. Tetapi wa haqqu adami mabniun ala musamahah. Adapun hak Adam, hak manusia itu diliputi oleh sesuatu yang sulit. Jadi di akhirat kaina, apabila kita ada mengzalim hak-hak Adam, manusia itu tangalih urusannya. Kenapa lawan manusia berurusan? Kalau urusan lawan Allah, kita yakin Allah itu maha pengasih lagi maha penyayang. Tetapi bila hak Adam, hak manusia itu tangalih kena urusannya. Sekecil biji sawi atau sebesar debu berurusan kena kita. Ini ngolah lambat. Ya Allah Ta'ala, aku ridha aja sudah, salah saya sudah. Nah, mau urus nang lawan manusia ini lagi tangalih. Nah, manusia masa itu juga sangat memerlukan dengan amal. Apabila kita ingat lawan mati,
timbul kita hendak bertobat. Kalau kita hitung-hitung, kalau umur kita 40 tahun sudah mengikuti Nabi 63, berarti 23 kali hari raya haji aja lagi kita berilaan. Kalau Bibinian mengikuti Sayyidatul Khadijah 65, berarti 25 kali aja lagi hari raya pengumuman. Ada kerasaan baik mengkaya Nabi usia talakas, karena ulama-ulama bahari banyak 45, umur 55 hingga, tapi mereka itu karangan-karangannya dibaca sampai akhir zaman. Jadi apabila kita ingat mati itu sesuatu yang memutuskan kelezatan dunia, maka kita berusaha bagaimana 60 hidup ini kita ma'rifah lawan Allah, ma'rifah nang bujur. Karena ma'rifah nang bujur itu biar ulama caranya dengan syariat, tarikat dan hakikat. Kadang nang hakikat melulu, pada syariat penting, tarikat juga penting. Tarikat itu seperti ikhlas, itu tarikat. Ada seseorang kawan nih asalnya ada sembahyang jadi 4 sembahyang. Kalau jenang kawan berpompat sembahyang kada ikhlas, berpompat ke pembacaan kada ikhlas ya kan. Biar nang kawan kan ikhlas nih, aku ikhlas aja kan, adanya sembahyang ada, puasa lah ada, ke pembacaan lah ada, kenapa nang diikhlaskan, nang kada nang digawe. Nah ikhlas itu perlu ibadah. Jadi tarikat tuh kada terpakai apabila kada ada syariat. Ikhlas sebenarnya jangan kada menggawe. Maka di akhir umur kita, dihitung umur kita nih umpamanya kalau 40 sisa 23, sisanya tuh banyak tajalani sudah. Nah lalu orang-orang hari ya nang melihat incar-incar waktu mulia seperti bulan puasa, waktu Lailatul Qadar dan lain sebagainya, supaya mengejar ketinggalan nang umur nang kita sia-siakan. Banyak nang parainya pada nang diterima, ada juga amal kita nang diterima. Orang mikirkan dunia aja, sampai-sampai agama diulah dunia aja. Sembahyang duha hendak supaya banyak berejeki, beramalan wirid supaya nyaman urusan umpamanya, supaya pahala. Kan itu segan Allahnya ada harus dibuatin sesuatu bukan karena Allah. Apabila kita menyadari umur kita ini terlalu banyak sudah yang kita sia-siakan. Orang yang melaksanakan sesuatu dengan ikhlas itu kebiasaan mudah. Dan ikhlas itu memang dari Allah pemberiannya. Pada awal kita bakal hendak ikhlas. Makanya hati-hati witan mamamai anak tuh kada tapi menganggap kada. Kenapa witan tuh ikhlas mamamai itu supaya baik. Hati-hati mamai bobulik pulang koreng-koreng. Coba biar dimamai tetangga, dihina tetangga, seumuran mungkin masih ingat. Amun anak kena ikhlasnya si kuitan tadi memamai si anak, karena untuk kebaikannya, ya anaknya tetap ingat kada dendam kada. Coba kita nang dakwah atau memadahi orang dengan nafsu, dengan amarah, kamu ini kada sembahyang. Seumuran aja ingat, bahkan dendam bisa menghantam, karena di situ kada ikhlas kita. Situ beendak amarah, nafsu nang beendak, lalu timbul di hati orang itu dendam dan lain sebagainya. Kayak itu juga kalau kita mengiasakan daripada sayangnya Allah Ta'ala itu, lalu disuruh Allah Ta'ala sembahyang. Sudah belajar ilmu ma'rifah, ilmu tauhid, sudah belajar ilmu tarikat, sudah belajar ilmu syariat, tetap wajib hukumnya sembahyang, puasa disuruh oleh Allah Ta'ala. Seandainya kita kada sembahyang, kita kada puasa, rugilah Allah Ta'ala. Kada.
Kenapa? Karena Allah sayang jadi menyuruh. Makanya ulama-ulama nang hak itu, ulama-ulama nang ikhlas itu, kenapa mereka itu melarang kita kepada judi, jinah dan lain sebagainya? Karena mereka itu sayang lawan kita. Lihat aja kuitan bini-bini, kuitan laki-laki itu. Besi anak umpamanya umur 3 tahun disuruh sidin harus makan. Seandainya si anak nih kada makan, lapar lakuitan ada. Anak makan kanyang lakuitan kada juga. Cuman lantaran sayang si kuitan ini menyuruh nak makan, sampai-sampai kadang menakutani bila kada makan, bila kada mamam dia hambat nah batisnya. Nah ditakutani lagi. Kenapa? Karena sayangnya kuitan lawan anak. Kayak itu juga Allah Ta'ala kenapa menyuruh kita sembahyang, kenapa menyuruh kita puasa, berzakat bagi ada yang hartanya, bersedekah bagi orang yang banyak berisi harta. Karena Allah Ta'ala tuh sayang. Jangan Allah Ta'ala ini amun kada disuruh umpamanya banyak berisi harta nih pacangan habis lalu Allah Ta'ala dijakati, disedekahkan. Kita umpamanya madam ke suatu kota, lalu kita berhasil di kota itu kawa berisi motor 10 buah, rumah 5 buah umpamanya. Amun pacangan berhasil di kota orang, bulik kada dibawa, ditinggal tuh bunga orangnya arangnya. Harta ditinggal, disia-siakan. Nah, Allah Ta'ala tadi menyuruh kita bersedekah, bajakat nang wajib nang sunnah supaya dietar ke akhirat berdahulu. Banyaknya harta seseorang di dunia kada menjamin sugih di akhirat, kada bisa menggunakan. Anak kayak itu juga, banyaknya berisi anak kada menjamin nyaman di akhirat kalau kada dididik dengan bujur-bujur, karena diambil tanggung jawabnya. Lain orang berisi anak nang soleh itu alahan pada harta. Anak berzikir, kita sudah di dalam kubur dapat terus tuh. Setiap anak itu berzikir, setiap anak itu mengaji, setiap beribadah, kayak apa anak dapat pahala, dapat juga kita. Ini kelebihan orang banyak berisi anak tapi nang soleh. Lalu anak cucunya pulang, cucu kita, anak kita berisi anak pulang soleh pulang, dapat pulang tuh kita. Kan sugih banget di akhirat orang nang berisi amal jariah nang mengalir. Jadi amal jariah itu bukan hanya harta, tetapi juriyat pun mengalir juga. Anak, cucu, buyut, sampai seterusnya dapat bagian si detu tadi. Dapat. Jadi apa yang digawinya dapat pahala juga. Selama-lama dibimbing anak tadi. Nah, bila dibimbing, inya kada mau juga, lepas sudah kita kada berdosa. Mengapa yang digawi anak, lepas sudah kita. Kalau kita sudah mengarahkan. Nah, jadi sepatutnya Jersidin kita selalu mengingat akan kematian dan memperbanyak istighfar. Paling sedikit istighfar itu 100 kali. Minta ampun lawan Allah Ta'ala. Mengingat lawan orang yang memberi kita segala-galanya. Kemudian mukhalafatul lil hawadis. Wallahu a'lam bishawab. Kesimpulannya Allah Ta'ala itu baqa, lalawanan baqa adalah fana. Jadi Allah Ta'ala nang baqa, kita nang fana. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Nang ada, nang kekal itu hanya Allah Ta'ala. Ibadah kita, amal jariah kita itu akan kekal bila dipakai tarikat. Artinya ikhlas, syukur dan lain sebagainya. Kenapa jadi disuruh itu? Karena syariat bisa hancur lantaran kada bertarikat. Itu banyak beribadah haji 100 kali, apalagi tahajud 1000 kali semalaman umpama juga, walaupun kada ngaran kisahan lima apa. Bersedekah umpamanya 1 miliar sehari, umpama juga. Ada apa aja umpamanya kada. Nah, lalu di hati kita ada dengki di hati kita, lalu kita meninggal amal ibadah kita tuh hancur tuh kita beribadah. Sebelum kita mati kita buangi bagaimana tenang
penyakit-penyakit di hati kita tadi, supaya amal ibadah itu pada hancur dibawa ke akhirat. Takabur menghancur amal ibadah, sombong menghancur amal ibadah, ria, ujub, sum'ah, itu sebenarnya menghancurkan amal ibadah kita. Yang seharusnya menjadi amal jariah timbul pada dia lagi kaget lantaran ada riyanya. Bola masjid kita umpamanya timbul ya, foto bola masjid di situ nah. Kan kada ada kisah-kisah aku bola masjid. Ada kisah di daerah negara tutup orangnya di warung. Orang hari Jumat itu pengumuman dari si Fulan bin si Fulan 100.000 rupiah untuk arwah mamanya. Saya pulang dari Abdullah untuk arwah kainnya 50.000 rupiah. Aja bau capain yang di warung tadi sih dia, kepala jadi sambet-sambet ngaran, udah ikhlas ya. Lalu dan dari hamba Allah yang tidak mau disebutkan namanya 25.000 rupiah. Kamu ada dah minta sambutan. Ada dah aku minta umum makan di masjid. Nah di warung sewarungan tawaan. Jadi kadang ibadah kita itu sudah lalu kainannya sekian minggu lalu kita sambat, nah itu nama mengurangi ibadah kita. Allahu a'lam bishawab. Ila hadratin Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.